Özge Ulusoy geliyor davete. Her geçen gün daha da güzelleşiyor ünlü manken. Peki nedir bunun sırrı? Yani şöyle su içiyorum. Şöyle ki su içiyorum, bu arada doğru söylemiştim, hani gerçekten çok su tüketen, dikkatli beslenen, çok spor yapan bir insanım. Ama onun dışında tabii ki işte cildime bakıyorum, lazerler yaptırıyorum. Bu sene 2 tane yeni prosedür denedim mesela. Biri lazerli, biri mezoterapili. Sürekli kendime bakıyorum, kendimi güncelliyorum diyebiliriz aslında. Özge Ulusoy'u uzun bir süredir birlikte olduğu Faruk Çolakoğlu'yla yan yana görüntüleyemiyoruz. Nazardan mı korkuyor acaba ünlü çift? Evet, yani aslında nazardan ziyade Faruk Bey'in işi bambaşka bir iş. O bu dünyanın içerisinde değil ve biz yıllardır bu birbirimize anlayışı göstererek çok da güzel hayatımızı devam ettirdik. O çok görünmek istemiyor haklı olarak, çünkü onun dünyası değil. Ama biz sosyal hayatımızı isteyince de gözler önünde olmadan yaşayabiliyormuşuz, onu anladık. Aslında nazar değil, yani tamamen kendi tercihlerimiz.